Kāti, tokomaha ngā whānau e whakahaere tangihana ana ki ō rātou ake whare i ēnei rā nei, he teitei rawa hoki nō te utu ki te tuku i te mana whakahaere tangihanga ki ngā umanga tangihanga. I kōrero a Hinerangi Goodman ki te tumuaki o tētahi o ngā umanga tangihanga o Rotorua e pā ana ki tēnei tūāhuatanga hou. He aukati i ērā atu o ngā whānau e kore ana e utu i ā rātou nama. Arā te mutunga mai o ngā mahi i āianei, kua tahurihia e ngā rangatira o tēnei whare tūpāpaku. We're getting to the stage now that I didn't think I'd ever be doing it but I'm actually asking for deposits now. Arā anō te hunga e tonoa ana ki te whaiwhai i te hunga e kore tonu ana e utu i ā rātou nama. I don't have a charity in front of my name or after it and we don't and people expect that we will just you know give in to them but you know we got we got huge overheads. Mō te maha anō ngā whānau huri noa, ehara i te mea tauhou, te kitea e pokea ana nā te piki haere tonu o te utu o ngā mea pērā i te kai. Hoi anō, inā tūpono mai ai te mate ki runga ki a rātou, arā, kua raruhia. One of the main ones is because we just don't want to prepare prepare ourselves for, for, for death. Just the last subject in, in conversation. I ēnei rā kitea anō ana ngā uauatanga, arā mō ētahi kua roa e noho mai ana ki waho rā. Our Māoridom, our people have been disenfranchised from their, from, uh, from their maraes and their upbringing, their, their whakapapa. And it's, uh, that makes it even harder for, for families. And I'm lucky with, I got all whānau working for me here, you know, and it's, that's the, they, they're passionate about what they do too. Ko te pātai, kua ahahia te kōrero ra, he aha te mea nui o tēnei ao? Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.